Net méi laang fir Gaming Café Time. De Samsdeg den 18 August mécht den Gaming Café erëm seng Dieren op an dat wéi gewinnt vun 6 Auer un bis 2 Auer an der Nuet. An fir dës Editioun hu mir eis geduet, maache mer d'Saach mol e bësse méi chill. Dat heescht net dat mer guer näischt geplangt hunn, mee mir hunn e bësse méi lues gemaach mat eisen Evenementer. Fänke mer mol mat eppes méi Ongewéinleches un, Fir dës Editioun hu mir en Meet and Greet tëschent verschidden ASBLen geplangt, also ASBLen déi eppes mam Gaming ze dinn hunn. An zwar folgend ASBLen déi zougesot hunn, wou mer och en décke Merci soen, dat sinn Anilux.lu, eSports.lu, Sweetspot, Geekslife Luxembourg, Zocke mat Häerz, d'FGC Lëtzebuerg an natierlech d'VGLU wäert och selwer eng kleng Presentatioun halen. Voilà, ween dann interesséiert ass sech mol déi Saachen do unzekucken an mol ze gesinn wat déi verschidden ASBLe maachen, deen ass natierlech häerzlech wëllkomm fir op deem Meet and Greet do matzemaachen. Firwat maache mir dat? Ma mir vu VGLU hunn eis geduet, et gi souvill interessant ASBLen hei am Land an et wier mol eng gutt Saach, wann si sech all kéinte presentéieren an et ass eben och méi fir eis kennenzeléieren an vläit fir zukünfteg Kooperatiounen ze erméiglechen. Mä bon, dat steet jo nach alles an de Stären, ka jo och sinn, datt mir eis all do zerschloen, ha wee weess. Ass awer gutt nozekucken, dat heescht kommt laanscht an. An lauschtert mol no, et si bestëmmt puer interessant Saachen dobäi. Voilà, als nächst hätte mer da wéi üblech den Fighting Game Corner, deen elo näischt richteges geplangt huet, also keen Turnéier, mee mär wierten natierlech puer Stations hunn mat Fighting Games, an zwar eben casual, also casual Stations, dat heescht ween Tekken wëll spillen, ween Dragon Ball wëll spillen, wee King of Fighters wëll spillen, wee Street Fighter wëll spillen an etc etc. Nei Spiller, al Spiller, mir hunn vun allem. Dee kann eng Kéier laanscht kommen an e puer Sets mat eis maachen. Och ween en neit Spill wëll léieren, ween Street Fighter wëll léieren an aner Spiller wëll entdecken, deen ass natierlech och häerzlech wëllkomm. An mir haten och eng Nofro vun engem Gaascht, vun engem Member vun Facebook, deen deen eis gefrot huet fir Naruto Ultimate Ninja Storm 4 ze maachen. Mir wierten och dann eng Station mat deem Spill zur Verfügung stellen. Dat heescht déi Persoun déi kann och seng Kollege mathuelen oder eleng kommen an dat Spill mol eng Kéier unzocken. Wat mir net alles fir eis Leit maachen. En plus hu mer wéi gewinnt eise Smash Camp deen am zweete Stack ass. Deen ass natierlech natierlech och mat vun der Partie. An voilà, dat heescht wann der wëllt e bësse smashen, da kënnt der an den zweeten Stack goen an mol e bësse vläit den Pré-Smash Ultimate Hype e bësse stillen mat deem mam Smash 4. Jo, soss hu mer näischt weideres geplangt. Mir wollten dat jo e bësse méi chill halen an dat wäert och esou bleiwen. Mir wierten awer natierlech eis Casual Stations hunn mat verschidde Konsolen a verschidde Spiller, wou der kënnt dann drop lass zocken. Dat ass natierlech alles nach mat vun der Partie. Voilà, dat war dann alles vu menger Säit. Dat heescht, do bleift mer näischt aneschters iwwreges fir ze soen, kommt laanscht a spillt mat!